Nagia kwa rabate kwa kusibate tenga nga mbuyo borogi bwa butuge kera muntu butuge gutuma taroje kaini kubo yo mugasoko rorekana nga nyale bokoragi osiarero umwana oye lakini naende kero ore raini yemu igero abagoteba nga onyago basoka isiko kabire toko gwe iranye koro morogi yani wenjere nenge koro morogi nande ko bibwate no ruwari gutoko gwe bagwe sokie na abantu bari bimato ryumanyete igagojicha o waka gantaro amanyinga kupima amanyinga atera no bibwate igo ebinto mbiro maite kusia ibiko kolekana gusebiro toirete ngambia erete munarona litu ateta amasangi na amaba goite nande rero mbutu aretireke bibiriri na kera kina kamo kyabo kora kego. Alright, karibu sana mwancho murigereri we channel yetu onane tukolinde ngokoletera muganondo kabere nawe tete wiki elinga ngokoletera ande meganiga yekibile kyo mugusina boigo kurigereri mono nga umugusi machiko kyayiga begete bintu mbere bikolekana soro ngurwa usi banta bangi batari kumanya ebinte biga nga ibiarwete binte bimito kiebiga to a point byabere bikolekana anda bandi bagatabnike gusigia yarire nga igya cyarende tutakora ko baba usi. Yes, not only Andrew match to akolete last week igoro ya masangi nanto gatabne wiki yankolete tore igoro ye bibiriri. Ebiriri ninki. Ebiriri abantu bange babiri bako kwana igoro ye bibiriri oborogi bwa maiso na bintu bingi bnebi. Mondo mantengi bibiriri mbere baka America, especially asaba kusibara abangi. One that's why na let Andrew match tukuri ya ya kabere tumanyenga ebiriri ngentoki. My brother, karibu sana. Biamono nja samalieta na nalio majengo kuna wati gagoteba enkanguru nyangusoro boru musiamba arali twachira akora aligereria ngabira atatu yes na twakwante kuru wiki elinga ngo chokoleta twalenge magana ye bibiri tora aligereria kiara nobire anye binde mogatenga byetu nechinga kire kini bibiri no bikolete no nande kwa bolinge bibiri ninki yes akera to gojigo to koligereria bibiri ntagete gotebia umwanju murigereri nga ebibiriri gose ne ebibiriri ne genteke mukiabo kero oborogi yes oborogi bole bwe chingenjo chinyinge lakini elieto oborogi bikareta ebubi oborogi bwe spiri kabeka hamo tigateba ngo oborogi paka antu bagatenga no yobutuko bweka no ga bonte tura igora ga guzaidi igo ebiriri ne type y'oborogi ebibiriri neseme ya moyoboro igoboro gimbuwa chinse moirenga wetani sana karato debyango chinse mejiga jose oboro gyo banyene boli monda gutuma gutuko oboro gwa maiso oboro bibiriri oboro gwo gasoya mondo narora aligeli no ne ebintu bisimekire mugondo onyo ale biomiro mugondo mugima urigere nyomba yateka umuntu urigere nyomba yateka so je aina je oboro gya se china mune chisano twakwa nande ne chinde chinyinge yes lakini byonsi byabekira netu oboroki bintenga ibirwete ne mugusi bieka gose binte biga bya etwa togete tokanyara no biri ebinte bimbiri aso mugusi bweka yes ebinte bibire se chikabira nge chonsi egera no na bamanyi bali turali rugoro na barabu abasigisi naenda abantu bande barororo bire bibe mono kubwe byo mugusi kuba mono nabona abantu nabaruye nabarabumba kaleteke babibwata so binte bimbiri ase mugusi bweka tatika kero monta bwate bire bibwete binde chingu alright iroka mune byo moruya ebire bikongu bibwete byo mugusi wono mugusi okonyora ngere igo bibagotenga na ngampinga igo binge gaigai bono tietora kwandra bono directly igoro ye ebiriri bonekera gwacha ko bi explaininga ebiriri no borogi bwa maiso ebiriri ebiga generation ebiriri nga kibono tuigorirango bono igoro ebiriri ne bintu gete bigoso aso mubire yes mbiri kororekana ngo muntu ko byeirega tatige kero muntu bibwata ko siareire turi koranga ngo siareire igaho korire byaso amanyinga byachaka gukoroma gunga nebinso nabire umubiro wo kwachaka gwekoya bana bange mama yetingo goya gino gwekoya yes wono gwachaka gwekoya yagera omu gwachaka tenga gukunde kurwasegete neliberera ligo likoba igoro mono wono ebinto biria ekera gusiareire wono umugusia lengo mondo mongene sana mutaka kumanya lenge nga
muchando kikire gese kwalenge buya Ngakwacha gwe ngenje ngimune nenge kwacha gakwe ogatanga gwakure bamanya kuri yenjera yo gutoka kumanya ngaki nkiege kiaba bareta nyona maguta yetaya gusa maguta liquid baetia muna bono bagatumire liquid nero yenkoro chiri chintangani charosete maguta liquid aya maji ane bali bagaterenga bono yata kire gwakwa maguta y'ibunduki ali na kero yetanere abungoja toro bono ga process gose bitambukero bibiri kero gwasialeiru bono abo nali bali gocha bakunaiga bintu biribi ali ese gwasialeiru nyona masiaga yemesialengo arorekana ebintu gete bigocha muno mochanga bikwara bono abono bantu bamanyanga ebine bibi ebibiri digo process y'ibiri dinilinga umuntu akoligereria umuntu wekakoligereria ekero umuntu yakoligereria andi mungusana amanyinga ekero kwa mwangusanira amanyinga ugosiarira iga ugosiarira nkeka kugosiarira ebire ime yae ebire asa maiso lakini utari korra ikubona ikina kikirito batanga ebintu mbiri bitarasira biye bisete umuntu akoligereria igento kia gutambukeria tari gento kwara gutambukeria igarioka lakini gagutambukeria muna naende moko ngusana amanyinga naende bibwate chinga igo kuligereria watebanga ngocha ebintu mbiri bigocha onye nechinsiaga amaraba gogali simole yasimwa ebubigete ya ruoro ya kusoso ya so bona bikorete bukemanyeriringa asasiarire tunasigete ase bintu gete byarenga bagundu bamanyeroroga muntu kiorengega igichi ne chingurugete umuntu igabwate ekera kuligereire chingurwe chiga chimukie ubieria gosoa ekera yagosoa iria chagugusumbu wasoa usumbwa bona yasoa gukobeta bona kwe unga gwaku bono alino bono muisia amanyere toro bona agachaka ko test gusoko tema kuri arte gotema agacha ko bimanyanga nabo bigokoraiga nandi nabo bikorekanaiga lakini nyorenga taliko gosiarira iga gentoraro lakini manyanga igente giatambukeire gwetera amanyinga aye naye giasoira sore igo bono nga gwasiariro bona kere kwanyorunga gwasiariro bagunduire nga kwabinyorire mate tubwatara kabere bona ibiri nabara gosiarire gusakobie aba gusiarerwa gusobie abono akobie agotambukeri na biriba nabagosiarera orwarigu obwene nebi nabagutambukeri bono bibere nayo boyomo ase omonto ori gwate bibiri so wano mugusia gara ari konyoranga nabo birego nabwate eriogo riaye angana kia omonto yakobwena na mbende ebibiri na bira bibi abwate chingaki bono gagwe negente kia mana sana ebibiri biabwate chingaki chiaye naende kere bibete tori obibwate akara taranyore gentasia maite neba none bali babibwate bamanyeta amachiko nabakorigi nonya no bali nande mono bokwenda nebintu biringa muna bibali nona abana bali baraba baliriga abakonya bagukengani gusana nande babwate mibere mene wanya bagukengani ngakikani abantu abagocha babibiriri mbwango bikoso oyo umurabuyo ikyara maiso gakogenda orioka bono kwanyoranga abana aba ebiribiri bibwate chingaki bikorumo omonto abanto bakaretire bari bimanyete ng'amba bibwate barekoreta oroteru bareta obori bari bakere bikomugasa ekiaro ori bibwate ndire bikomugasa bono origereria obori boria biagutoka gochio igo igotare kanyora omonto ngikiara chako ngo chako eraring asengo chako eraring igo abantu mbali bamanyire ng'amba bwate ibiri mbarengo nanyambo no barono ebebisete lakini ririe mbarengo bamanyire na ayo nabwate katika kobe egente komusana kero bibwato manyire no bwato togochimo chiomonto aya wana oro no mochiomonto bomonto ninkwalika ni bono cheko ngolera abantu anyora kwa abana babande basiare gotogo itu ngobetura matimo bande yes abantu bange mbali babeiri bakoligiku nga oyu abwate ibiri oitaita bwane gaki na wayo manyu nga no bwate ibiri oise konyo mwasi geta abantu barange na no mochisa bantu bagocho ikara naki koru musi atetenga imbuyo boro gibwa butuko kubu bwa mugaso obiboro bwe ibiri kyare bokoleka mugaso igo kobo nyoranga to gosuka kurunka yawo
obobisa gobwate kenyore kegi tokoiru nonya mbogeni ekiagera ng'aki okoiru bono boge akwanda otige bire ocho koiru ocho goita abantu baba ogotiga obokongo ase gwachia lakini bari babiri bakoenda obogeni batari goteba buna mbabwate omochando iga bagenda obogeni batiga emechandaria obo bantu bagocha kuria because mwana oyo monare maete omosani one abageni bachiete bwoe ekero baenda bwoe bakaruororo bagatiga omochandaro omwana oyo omomura agacha gokwa igoro ebiriri nande ekina kinare koboringa ebiriri nabo bigoita omonto bagakwa ebiriri bigoita very fast bigoita bwango sana iloka narora omanyete igakomosiarera bakagochi komuora endanke biri bono bigoita biri mbire bingo omonto agoitera biachi kuura omonto nda enda bono bwate kara lakini isika amorochi kende igo bibiri nkogenda bire deep muime mono bakabiaita omonto oko nande bikubwatekana ng'oyo bibwate omonto ainaki nabo nanyorere narikonya biamosukumire bire morero abigwate ng'aikero bapakarorenga bono biamo barigio oboriga n'oroteru origereriga origereria maisari anjana no bori outoka bori mbobe nando bori bwa kawaida bose bori bwa asariki bono gote bwa asariki na nera nabo umanyete yes ko na maite bintu bia yaguna muna gokora so ebiri ne gento gete kere gusia kamo kiabeke besa igo ebintu mbiro maite gusia ibiko koleka na gose biro toirete ngambia erete muna bona litu ateta amasangi na ama goita na ndera rombu twaletire ke bibiri na kere kina kamo kiabo gakora kegoita so ekero togoteba ng'a nonya makweri abuchire gusi ebinto mbiro totakere gwitona na kobituka ng'a ingega kwara makweri agocha gusi ekiare bibiri nebimo biao bigoita bono omonto ociareiru onye biagende bingasare igakureka bakanda igakurekiranda tari okoganya ng'a omonto arorokere esika indaga ategete so omonto oria obibwate igakobokorera osirogire esi igakobera bwoye obera bwoye tagotacha mochi omonto ekiara kogotacha mochi bwa omonto amagosa akoba orondiru nekera akoronda ogo maete emboro ititiru lakini naende monto botakomotaka nona ero omanyene tagosinyi kogenda ase ekiara buna akogenda ase buna akorwa ekurate omwana ociareirwe ebibiriri iga ng'orenga inyare borenga karamoita ngo ng'aki onyare boyare ng'aki nyare boya akoracha because ngonyarikana ero omwana oyo asire ngokware bono asire because bona kina nagochigota komanya ng'a bitamanyiri mapema ase omonto ociareire effects nchire chichiga omonto yagotwara ebinto nebinge sana muna bono abana bagokina bono bagokana ng'ake gusie ng'a batagete gogetegerera muna eke bono togokwana buya iga omonto ociareirwe bibiri nambe yame gento baetaine na kira kine sindani yes sindani iga buna ikanyagitari iga akonigwa ari no bakorana that is why bono konya nona makuli atonya goteba goechoire gusi omonto ranyo ciareire bibiri buna ikanyagitari iga no gopimuri giare bikotwara libirera rire igoro kiaba no libirera bwate mubete sindani gose mukorere kende gionse kirigita kere nyagitari lakini bibiri bibwatiri ogori ya nyagitari ekora muno kumubete sindani iga abuno akora akue ekora ligweta na completely igo monto betire ociareirwe bibiri tari gukunigwa sindani abuga gukuoke ngimo monto ociareirwe bibiri nyabire binge onya takonyora obokonyi bwo ritang'ani igaguku no risori nirigochaga igo abantu banene guciarerwa bari bibiri mono muna aba bono mogokora ebiasara iga nandi biagatambukire no ngwetera chibesa muno gonya gukora ebiasara igo nya gwonjeri buri abantu bagonya gukwa utamaite ng'ani ng'okera omonto agochokwa at last nabora nyora kugwa egwe bibiri kia muna bono moiri one naye gumagina igo bono abantu banerera kwegwa gwa guciarerwa lakini abana erera isi guciarerwa kwegwa wali gonya kubwata chibesa gese biasara chisiringi nini maite noti njiri umbiri gwetero ogwerera nigati chisiringi mono no mochando abo bono narengereri ng'a abangocha tore section ng'a njira kibiaka sibiri gwekera omonto kwanyorera ng'a nociareire njira ki ogosibigwa ebinto ebiga na ida onyore ng'a notambukeire njira ki okurusigwa ebiriri ebiga okay igo kore chiro chisiringi chinda chiyo muna mogonya kwerera niga iga mo kasi ni yana ali mogongana bayakora iga kegonya kwerera iga bikamubwata omonto obwate emiaka karibu 70 52 gakomenyoka ng'a nakure na ebinto biri mbigo koibaga
tatika ekera mna kudiga emesumari ejisindani jigokobeta ebigokobeta paka gwa ogukura gweri ogukura genge na wama mugusi ari kugundwera bwango ngaki okuroku omonto yebinte ebi bikomobeta ebi byasima bibiri yango turachekia yango turachekia wacheki kwanya ba musi ari ari mubongo akamenyoka bwango gagochikocheki kwa kanyora akorete osiari andi bagotemanga abantu abanene bikuba kori bubiko bwana n'abana lakini bono ibikubwatikana noyo gosiari ngaki bikonya bya mu beyirangana lokaliri bire automatic bimusambite unabona chugutu chire bitumanga somali bire bona byachakire basoma bona bibiri ringo boka bire unabona igato ebituma byachakire basomali igonga nabagocha n'ebituma biri amaisa ali bona bona bibiri biko kando ne surrounding eliole nabagocha bona na biro aligire bituma bintu biri biso amaisa karabia sira amaisa mebona kerago chigocha sore abana bibogete bintu biri bona bibogete mona kare bituma bigo somalia abantu baito abanjo baligereria kare bituma muna bona chinga keje cyagete go somalia ebiri bikoboka sana nalio kanya wanga no olio bibwate bona nande byaboke igonga mbibwate na bira bichinga kibire bigotindia muna sende yonsikire so sibete bono bwasi boirenga bono inchu bono boege sunde giachaki abuna ngokende yonsi ere no mwe kobeka magana lakini akara ya turagiri gotindia ne biriri na boigo bono iga muna toko genda iga bono iga muna chikutu chikoenda te bituma kanya gosomali na bara doanye ne chibali mo bono iga bakochora cha mentra kechio eke bara bagatenga kere bituma bigosomali umwikano orogo choge saitani ngejogete ngano no yo bijogete asini ni kwamba koranga obeire bali dagi twara goteberanga ibibiri tarike nto gwento gochesera nandi bira bimbi bwatike gori ngaye kwabero monto monne to gosiale nebo monto monne gosiale gori aya nto mna twatike gotebanga nto bwatara kabere ebyo gosialeru nebyo kwayo etoraligereri igoro ye ibyo gosialeru mu ligereria na binde toraligereri sana especially toraligereri asabana then tumago cha sabanta banene yes so much abana biko roga mono na abana barabu abana yani rende babwate kieni ekera bari rende ke usitra tenga bari yani bari babwate mechana amorore igamo basukaniga omobiere oyo bwate ngayo nga abanda baba mwamunga teliraisi kogendo no nyengo kogenda bire lakini teriko baraisi mono abanda barabu that's why koba ekera bana barabakke abana bakke bange bakera bako iburu ibarabarabu that's why abana bakka bange bagotwara emechando y'ibiri naki gari korore bigori bietonto bari twakinete kare kwa kanyoro mongino otosonerete no na kagetega nga ngocha nari ngau nga mobekere gete ose mobekere chianga chimbali nga yani monto tabase komosiare bibengna ebikotanga bisago sinase yanga bi affect yo mobe so ebinto biri ebinge byaka affectri abana mono abantu abanene ne akesana lakini aso abantu gegukuna mono na abana yoka abana bemetinye merere iga buya iga kamonyora iga tari kumutika era tari kwanja kwae iga kwenyora lakini na amanyete ndande karasi yarero umuntu kumanyarenga igera gagutuka oiguo mubiro korereki ogusuire muna naona ekwarenge njara ekere kwarageire okounga bono na bwene nere na bere the same bono ige bibiriria sanse mo yabana ego asigusi ebigoita abana mono eleitiere goro mono kubwa abanda abana na inde tari mono tari raisi gukwa na bakugwenigwa na bakorigeri gunjire lakini abana ekonda very fast ibintu biri bikubasuguma kyara manyinga na amarere bintu biri bikubasuguma bwangu na inde tariri neringa igakuyiribirira ke bintu biri bigende tukumusuguma neriberere rire igoro lakini akubuliri swali rire nga mwana nguru alinge school omire no monto igapara monto igaba nchanira manyinga senje bwata no manyinga komusana bangusanire uruche nguru alinge school para kiro monto musi alire biri duration ngani ngakyu monto yebinte bikumuruma mbire wiki mbire litkelimo mbire ko era none etageka muna musi alire gabya mukuna ochakire koiguna nebinto bikumwara kuri umubiro yayi
bikoroma bikomobeta abu na musiarire iga igo mwana uri para na bara na bago changarara bona chake bata na kure na elieta mono bago tumyo yo ikire kumanya gukwana elieta ngana kure na kura go tenga nyugwe yani engencha igwete bona umubiro kuyia na ndakunga ne bintu bikomobeta muna gisindani bikomotocha bona ga ko chagirari muna biaso mubire iga igo chakire gukurero ekiagera nanje ni naroje ngakitwenga bakagera twari kwa namuna kale majete jitinge cyale ngale sana yes twagajire tingale sana nginyolete limoto kagenda asa kurugwari byose ruguru bosansaro yes ketoro berete tinga iga edo jine kale twako beke nande bituma taliye byore bakwande nusu motoro karo monto kwa ne bituma no etebe gintuntu amaite motoro etebe bikomuru wono litolera ini umongino agata chomwana gete gara lije twale ko monte igere te biaye ali so kunya gosuki ngara umongino we kumbo umukunire ubutachiro umwana ori omubiaire dojiri kale twale ko beka bikoro twale gota chance wono ko kugurguria mutachite iga akamoye biriri umwana ori akamanya goswa go changerera ngaiga inakure ingogo kuna nyarebe yo tari rasma maiso tari rasma amako mukune no ko ko iga na ko mukuna bigende lioka omwana uri agachangarara inakure bonto gachakorenga na inkikiaba ngurengenere umanyete nande si ajabu nande lioka lia yendiro lisi ni amonto ndakamaya kolete gerenge lia bwese tolenga oyo siarire twabwatira maye tomongino moyo siarire tigare teke nawe kyomo amwake amanyinga kole manyinga ena kagure ngabone ke nawe karwa kirwe ke nawe manyinga ka sokire arigeria manyinga ari bana ono kwa bwene ono mongino lia kamanya korondwa igongo urabwatirunga suspect ngugo kuno mate tokotagete komanya ngo mwarenganera ngo biririe bigana ubigo koseria yo ibwate ajali nesa sasa ndike bikolete baka makweli ugoitwa ayo bibwate ugoitwa ene mongino lia kararo ndurende mwana oli tokamubwatira mwana oli akamaya kolete ke nawe akamuita akomochwate ke nawe ke ekiagara ntwabwate ubumanyi ubunga amukuna manyinga kale aru umwana oli akabwena so kene gento kere ekamukiabo kere gusigeta mwana karabwena no mongino yagacha kubwena bona ya mwanzo akabwena ko bwato kwa akabwena ko bwato talinga akabwena bikarumo be akabwena akabwato ko akagenda bwaira gitaira ne titinga agatigo gosiboria ande bono gaiga abantu turusina bange balinga bono abantu bakamuobo abantu bakabeke makinga oyo akobekerwe asagu umubaga asagu ika umongino yakamanyo akagenda bwoyo bose agacha gutuma umuntu magacha kumuyeri bose igengi twara gatebyo murigereringa ebibiriri bire by'ekingenjo kinyingira kini ebi nebimo byabo ebitwakwanire nga bikogera umuntu tatara tanyoro bose bure bwaye bwobotara na bagenda bachonya rebe atagende no mwiso koye kiero kogenda ugikoleta umuchando igonga kubwati unga ngocheta abantu abangonya buna bamenyete gantuntu banya karore gitege igonga nkomanya rere bweka bwetango bere nkayaye nage kora bate ko bagusibate tenga nga mbuyo borogi bwa butuge kiero muntu butuge gutuma taroche kaini kuboyo mugaso kororeka nganya rebo koragi osiarero umwana oye so ebiri una gwati ko na inde gento kendaga abantu aba banana barabu bone berere isiko kubibugata nabagukobia paka none gosiarira agugosiarira naenda ko ebito bate bintu bibiri agugosiarira nanda kobie bone bibire bikongo mono ekiarata yale ogosimekeire nanda okobieire wono gaege jinjara ibire chikokoreki chikorigi ngakyo kobwene asibiri agosiarira naende ngakyo kobwene birusigu oruserigu umosigo ikonyora takaleti otabugati iwo akaro kurigererire nde nabo konyoranga umugusi nabale umugusi na manyete binjira ariko kore ibintu ibi byose yes na manyete jinjira cyoko bibwene na ende jinjira cyoko birusi lakini na ende karo orera ini yemu igero abagotebanga onyago basoka isiko kabere toko bwene yanyo koromorogi yani wenjere nende koromorogi nande ko bibwate Oruari gutoko we. Ngote balinge nga otemire kurusi kubyangire igo ibono bantu ba suspect nga oyo iga no yo basoka isiko kabire. Kata na bere igo muntu origo na we nanta kubwe. Tare kubwe. Sengenjo gabwate lirogi ara kabire lya gutuko lya mogaso. Wono tari kubwe. Egente kige koba kire asale lyoka. Yes.
Bono ke ore konyora grasi nyire ngatari ko gwena igakobera bwoya. Oyo ore ko toka nga njira kurusigwa ere ngao ne njira muntu akubwenu. Oyo bisiarero utarabiyegwa njire ngakubirwa akurwari. No yo biyeire igakurwari gwe njire na banyagitari mbarororo bakubwenia bali basiariro. Turachakira oyo biyeire yani oyo biyeire tari no nyosiareire lakini oyo biyeire wono biabere asale permanent. Yes. Ngakia kurusigwa. Mondo ri manyagitari bari kogenda abanyagitari mbaro majita abanyagitari na bangi lakini abanyagitari mbaro bali bamanyikanite ngabana bwo bakurwaria egenteke bari koenda barigia ngondi yanyenyu na bintu binde byakorwa ororo gochimbe mono umume kwa maiso na bintu binde biro byare gokorwa no tutabwatia ndagoro ngana bigokorwa umume mono ngondi ngotumeka yare ngeri yoria umume kwa maiso bintu biri bono byachiko kwahera kurwa sa maisa ali obirusigwa naende baroro bagocha babakorera gotema nga amaene byakorereki byaruro wona naende igare kore twike nyoro otarigwa oteba nga riri konyora nonya momoroche buna momoroche lero korereki obeire buya yani genjere ndi ngosi boiru tacha nyoru njira koreki aitwe lakini nyoro munyagitari yo kongainereri naende umuntu yacha akora magoso wono muntu ukororwa umube no munyagitari wono morogio tigere no munyagitari wono muntu gutigare ko umuntu umube no munyagitari wono ye bale kwa gigisho ngokorereki owene igo ekengwanso ngokorekana kiari bakurwari bw'ekigusi very serious ento kere serious elio rusi kwigente kigia gobeke gochana bakogende nengoko nengondo lakini ngulenga ebarasa ego ikorangirirwa bantu barangirirwa ebarasa ro egento kere to kwandira igore ibiriria bantu bari kenyore kiga babwate egente kiga baberega bagotusumbwa esoke onye kubwate esoke gocha busia bagwe esoke na bantu bari mato ryumanyete igagochicha o waka gantaro amanyinga akupima amanyinga atera no bibwate maite na bale ko nabona na ko raba konyunyunta amanyinga ali umuntu utwira samakara ya abande mbaro bakongainereri lakini mbaro abanyagitari abanyene bakurwari ebintu nane nyo batayo kanga abantu abange batubwate bibiri. Yes.